háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 23 tarík, 8 mac, 2026. Aijja yó onorár muúntun háziri kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí kessú Bormar petition zeno Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlainge yíantu 18 taríkor din zeno Raciar mazé sófor goijjíl, visit goijjé dé, ibár babote kessú hotá hoiyúm. Ar kessú Arkanor bútoror hóbor hoiyúm. Ar kessú Bangladec muhajor kemor mazé soledde hálotor uore kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye aijjar hóbor gán fura foijjonto fúniba. Aññí foóila cúrur mazé hóbor hoibar agottún uggúa añárar uggúa gura bái háñzi giyói Bangladecór kemp 24ottún. Bái íbar nam óilde Muhámmod Yaser, aññí dhákottu fotó di. Tóile e bái íba háñzi giyói dé kemp 24ottún ek zahánar mazé foré dé endilla uggúa fua. Tóile endilla uggúa, onoráre lamattú aññí konthek lombor di, konthek lombor ibár mazé kól goríyóre, baf loiyóre zugazug goillé, hás gorí zodi ke héndilla kidnap gorí ókkole dóille yó lombor ibár mazé konthek gorí faribá. E fuabar nam óilde Muhámmod Yaser, bafor nam óilde Korimulla. Toi kemp 24 C6or, riya, eçé leká asé. Ó bái íbaré zodi ke ze hone ki honó zagar mazé lot faiyé dé óile, e lombor gán mazé konthek goríyóre bái íbaré lot fa di faillé beci behétor óibo. Ar héndilla kidnap gorí ókkole loi zailé yó e lombor gán mazé konthek goríyóre baf mar loiyóre hotá hoi faribá. Acá gorír hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile aiyí Bormar agor zeno military general Min Aung Hlaing accíl, ehón íte petition raza. Íte yíantu 18 taríkor din Raciar mazé visit goijjé, tar kessú plan olla. Tóile iínor babote kessú hotá hoitó saidde ki hoilé, te dase foóila Raciattu fous ókkol endilla tar decór mazé ainníl, onorá deikkó. Toi iíne boóut dhoilla bodhoilla thinnín ókkol diyé Bormar military ókkolóre. Ehón íte Min Aung Hlaing Racia zai baade hotá híin kessú interview diyé dé hondilla hoilé, zennín ehón drone loiyóre héndilla Arkanor kessú kessú townor mazé aró héndilla oinno oinno Cempenir kessú kessú townor mazé íte drone loi hámla gorér ar héndilla plane loi helicopter loi zennín marer, iín dase Raciar thinnín loiyóre, Raciar fous ókkolor thinnín loiyóre marer buli hoiyóre te interview diyé. Baade yó te fúañre fúañre hotá uáno hoiyé dé, híte ya fottí ekkánor mazé kamiyab ór. Min Aung Hlainge hoitó saádde, ya híte zennín military, Raciar military ókkole thinnín diyé, iín loi zennín ham gorí zar, iín fottí ekkánor mazé te kamiyab ór, te hámaka hom thaimor bútore tar Bormattún endilla hái tinnán townore bagi ókkole zennín kobza gorí felaiyé, iínoré te hom thaimor bútore wabesi gorí faribó hén hoiyóre te dase Raciar mazé hoiyé. Yiánolla buli aró Raciar fous ókkol, Raciar hókumotor torfottún bicí kúci zahér goijjé, zeén niki tará ziti faijjé. Toi mul hotá óilde, íte Min Aung Hlaing hoóde híte hámaka tar de Bormar decóttu zennín bagi ókkole town ókkolore kobza gorí felaiyé, iín hámaka loibó de héndilla dahá zar íte. Ehón dahá zar de Cinaré yó átot loiyé, Raciaré yó átot loiyé, te mone hoilé Borma guñça Raciaré ódde Cinaré borat gorí de felaibó de, Arkanottú bagi ókkolore town, honó ekkán town háite nodibó. Itar hálot hín dahá zadde. Ehón foóila de asé Mog bagir fúañti accíl Cina. Ehón dahá zadde Cina yó dóde Bormar hókumotor fúañti. Bormar hókumotor mazé zodi ke Cina loiyóre endilla Racia loiyóre ham gorér en goilé honó bagi sóiyi sóiyi tíai nofaribóu. Baade yó zeéne Mog bagi ókkol asé, etaráre añára onoráttu bicí doro héen lage. Kintu añára doro hoilé yó hotá uáno báfi saá foribóu de tará bagi. Iín hókumot. Hókumote dóro dhoóñr ekkán dec loiyóre ehón dahá zadde Cina yó héndilla ful pawar ola, héndilla Racia yó ful pawar ola. Tará diyán dece zodi ke modot gorér héngol Bormáre, hámaka e Bormár hókumote zaga hín loi faribóu. Aiyó tóile mul hotár mazé aiyí. Toi loi faijjé dóro. Bormár hókumote zaga hín loi faijjé. Añárar musúlman zeéne Ruáingga musúlman asé añára, añárar laf gunári ki? Añárar kessú murubbi ókkole hotá iínor mazé bicí diskas ókkol gorér. Añáráre nize baze yó, añáráre hoór baade yó tará guruf ókkolor mazé diskas gorédde dekídde. Iín de asé añárálla honó faida nuaibóu. Añáráre Bormár hókumote zodi keéne larái gorí gorí zaga hín tará wabes lei félaiyé héen goilé yó añárálla honó laf gunári nái, laf nái gunári asé dé. Héndilla ehóno thaimor mazé bagi ókkole zeéne zaga ókkol kobza gorí raikké, yáni Mog bagi ókkole zeéne 14wán thaunore kobza gorí raikké, iín añárar héstani zaga. Añárar zaga ziín de asé Mog bagi ókkole kobza gorí raikké, iínor mazé yó añárálla honó faida nái. Añárar faida óde óde añárar murubbi ókkole rasta uán dahái dedde. Honnán? Larái gorá foribóu de hían. Añárattún larái gorá foribóu. Añárattún larái gorá foribóu. Larái nogoillé añára héndilla Bangladecór kemor mazé ek bosóre duibar tinbaror dóre hórtal gorí, din falon gorí, 9 Oktubor, 25 Ogost, iín añára din falon gorí. Iíne yó añárálla honó hazot nuaibóu. Aziya dekídde añárar Molana Sodullah Safi yó ekkán bídiyo lamai dekír. Bangladecór kemot zennó añárar Ruáingga lidar asé, eggúaye. Toi ibáye ki hoiyé dé, tuáñra añárar koumor lussaniré kiyólla besakina gorór? Hotá bicí makuli hotá, Ruáingga zati ókkol. Añárar dóngco óiye dé, añárar lussaniré kiyólla tuáñra besakina gorór kessú thiañlla? 25 Ogostor bazu sábai sábaiyóre 2 lak, 3 lak, 5 lak, 10 lak bazu besibá. Homot 5 lak bazu besa óibou 25 Ogostor bazu. Iín tuáñra códori goilló dé. Añára dóngco óiye dé din híbaré tuáñra besakina goródde. Añárattú ki gorá foribóu hoódde, yián óre aiyó. Añára onoráttun 25 Ogost din manibár honó dorhar nái. Hañ, din íba añára kúcir din noó. Kiyólla añára din íbaré kúci hísabe falon gorór? Tuáñra goródde mamela hín dahá zadde, zendilla añárar Islámi córiyotor mazé ek bosóror mazé duwá id, ruzar id eggúa, Idil Fitir, Idil Azahá, Kurbani idor eggúa. Iínor mazé añára noiya noiya hoor ókkol findíri berai, kúci áci gorí. Kiyá? Islam dórmor mazé iínoré kúcir din hísabe dóijje dé hétolla. Toi yá yó tuáñra 25 Ogostor mazé añára louwó tánar din, añára lou doriya doriya, añára lou gudáiye gudáiye, añára lou rasta rasta, añára lou mura mura. Din híbaré añára kúcir dinot dóri noiya noiya hoor findíyori rasta rasta dhóuware didé kúci kattali gorí gorí. Kiyá? Añárattú ki faiyé dé? Añárattú kiyólla din híbaré héndilla gorí mana foredde? Añára o dinoré maniyum, ze din e Ruáingga zati azad óibo. Ruáingga zati ze din azad óibo, e din añárar azadir din. Añára beci din duk faiyí, 1942 baade lóti añára Ruáinggar cánti Arkanor mazé, Bormar mazé nái. E din añára eto bosór duk fai baade, 80 bosór, 70 80 bosór foijjonto duk fai baade, añára ze din azadir mazé neeliyum, Edin añára de asé kúcir din hísafe, azazi din hísafe, añára din híbare maniyum de. Añárattú honó din falon gorá noforibó. Añárattún onora héndilla, 9 Októbor, 25 Ogost baade, 2017 baade zeñnnin Bangladecór mazé refuzi óiyo, híyar age refuzi óiyo, beggúlune añárattú fottí ekkán din eddóilla. Añárattú fottí ekkán din jenosaid. Jenosaid goijjé dé muçé zedin maijjé, zedin añár maa boinaindóre, tuáñr maa boinaindóre zena goijjé, zulúm goijjé, cúdu din híba noó. Hédin lóti aijja foijjonto añára zulúmot. Añárar din ki hoói falon goródde tuáñra? Ruáingga zati ókkol ekkaná gorí matár mazé golaiyóre báfi sai aññí hotá hoódde. Añára ki 25 Ogostor din, 2017, 25 Ogostor din zennó falon gorí, hédinor agor din añára cánti accílam? Tuáñrar hotá mozin, añára hédinor agor din cánti accílam fán óigiyoi goi. Hédin baade 26 Ogostor din añára cánti accílam? 27 Ogostor din añára cánti accílam? No accílam. Tóile añára tó din fottíyo falon gorá noforér. Tóile aijja añára cántit así néki? Aijja dinó falon gorá noforibó. Toi añárar zottor mazé fottí ekkán din añára zulúmor din. Ó bazi ól, Ruáingga zati ókkol, ekkaná buzíbolla cesta goró. Añára 1942 baade lóti aijja foijjonto añára ek dhoilla zulúmot. Añára zulúmor din falon gorá forer héen hoilé, añárattú fottí ek din falon gorí za foribó. Mehérbani gorí 25 Ogostor din añára louwor dinoré tuáñra besakina gorí gorí códoror din banai nofélaiyó. Yián aññí muçé nize hoóidde noó, añárar bicí murubbi ókkole hoiyé, baade yó añárar zennó Bangladecór muhájor kemfor mazé ehón fañs zoinna lidar uggúa asé. Fañs zoinna lidaror zimmadar zennó Molana Soidullah sáb asé, Molana Soidullah sábe yó hotá íbaré tulí dóijje dekí. Tóile báiyain, Bangladecór kemfor mazé tuáñra duk faiyó de din híbaré besakina nogoijjó. Añárattún gorá foribó de ki, rasta yiánor uore aiyó, faidat tákiba. Bangladecór kemfor mazé 25 Ogostor din falon goríba de hédin hom gorí óile 3 lak manúic rastat neliba. Éçe 20 lak háñsa-háñsi Ruáingga óigiyoi goi. Kintu 3 lak óile neliba. Sai ekkán din, ekkán háfta tuáñra Arkanor mazé zoó sai, 25 Ogostor dinor dóil zendilla falon goríba rastat neeli, héndilla Arkanor zobinor mazé tuáñra neelo. 3 lak manúic ek kufáñti doñl loi, loçí loi, súri loi, ungula dhogga loi neelo sai. Mog Bormá dáikul faibo né? Kiyólla bazi ól rastar mazé neeli gorí? Añára fottí bosór bosór bisar din noní, fottí din bisar din noní. Añára zeñnnin ATBC lidari gorédde añárar murubbi ókkol asé, étara fottí ekdin, étara din rait gúm nozar. Añára taráre bála bura hoór bóli tuáñra eén tháro néki? Añárar lidar ókkole añárálla kessú nogorér héen tháro néki? Añárar lidar ókkole añárálla kessú nogoittó bóli añára duniyai yiánor mazé ze ze decór mazé así, hé decór mazé yá zeddúrot así cántit, eddúrot de tái nofaittam. Añára Ruáingga zatire ze honó ekkán decór mazé sip dile mottón, añárar activist lidar ókkol feçot bát node, sukút gúm node. Baba sintálla. Malaysiar mazé ehón kessú din age añára Ruáinggare zeñnnin górottu niyala diyé, ódun foto foto gorí felail. Iínolla bóli zedún sinta añárar lidar ókkole goijjé. Tobu añára lidar ókkolore galali gorí, kiyá tuáñra zeddúr gorí farór, eddúr tuáñra nogorór héen hoi. Ó Ruáingga zati ókkol, añárattún rasta gorá foribó de, yián añára dóri táki. Añárar moloi ulama keram ókkole yó cúru goijjé, alhamdulillah. Jihador mutallek añárattú larái gorí dec luwa foribó, añárare honókiye dec loi nodibó. Añárare honókiye hók nodibó. Garanti zendilla hábossana diya fore, lidar ókkolor óite, iín añára social media maze fes dai hotá hoódde, iínore tuáñra yad giri raikkó. Na Bormar hókumote añárare hók dibó, na añárare Mog bagi hók dibó, na duniyar ICC, ICJ ttún añárare hók loi dibó, na Raciaye, na Cinaye, na Bangladece, honókiye añárare hók loi nodibó. Saádde, e Ruáingga zatire ode ode agot dórane gorí Bormar mazé ferok de felók, bólke agottún aró zulúm háiba onora. Buzí faijjó né bazi ól? Acá gorír onora buzí faijjó, 25 Ogostor babute hoi felailám. Añára Ruáingga repatriation óiyum de hondilla yó hoi felailám. Añára Ruáingga repatriation ówa foillé kessú sára e duror mazé bek handólloi gíra de faça ki, bek kiba handólloi Arkanor mazé gola ga foribó, zodi ki tuáñra larái no goró de óile. Ó Ruáingga zati ókkol, zeén Arkanor bútore añárar mujahid ókkol asé, ARSAr báiyain, dekó, thaime thaime tarár hálot ókkol bodoli bodoli aiyér de. Aziya añára fura Ruáingga zatiye tarár muúntu di zodi ki baba sinta goittám, ham goittám, tarár muúmikká lizabálla kucíc goittám. Aziya añárattún e dukko faa no foittó. Añárar gín zendilla Arkanor bútore terrorist Mog bagiye háñs findi háñtiyar loi thennín de mat bane thennín de, tará ekkán hókumot búa gaiyé fán gorí. Aziya añárar Ruáinggaye yó héndilla gorí faittám. Nosíb hóraf. Añárar fiyaloré añára bodoli félai no fari. Añárar lidar ókkolé añáralla sóiroré no báfer. Tará añárar lidar ókkolóre, añárar lidar ókkolé nizoré nize komzur mone goré. Añárar Ruáingga zatiye Ruáingga zatire komzur mone goré de, yián óilde añárar fúl búl. Añárar búl buzá óilde añárar báfonar mazé añára nize komzur. Kintu añára nizor gaar uzu sailé, bólke taráttun aró añára barik. Zeénnin Mog terrorist, Mog bagi asé, Arkanor mazé Ruáinggare zulúm gorédde, zulúm hár asé, e taráttun aró añára fottí ekkánot barik, imanottún de cúru gorí ai. Nizor gaar uzu sailé don, añára Ruáingga zati fottí ekkánot barik, baade yó añára oinno zatire barik mone gorí, nizoré komzur mone gorí. Ruáingga zati ókkol, ó Bangladecór kemor mazé asó de Ruáingga, tuáñra só nizor gaar uzu. Mog bagir futhú só, tuáñra nizor gaar uzu só. Tuñí loi te loi, tuñí loi Mog bagi loi hontú bec kom asé de. Tará kemp bec de. Tará zendilla átten sairgán ola, añára yó héndilla átten sairgán ola. Fottí ekkánot eddoilla. Tará ke aijja Arkanoré loiyóre tará hókumot búa gorá failló, añára kiyólla nizam mari kemot boi táikki? Gairot goró. Arkanot lamo. Ruáingga zati ókkol, Arkanor zobinottún añárar freedom fighter ókkole dhak diyat asé, onora niyelo. Sáñt do. Ruáingga zatir bútore zedún báiyainde hátiyar dóijjo, aziya tonzim forok gorí hoóidde no, fottí uggúa tonzimoré hoóidde. Niyelo tuáñra. Tuáñra zodi ke sóiyi Ruáingga zatilla ham goríbolla hátiyar dóijjo de óile, ar de e diyoré zodi ke tuáñrar organization, tuáñrar tonzimor nam banaiyó de óile, tuáñrattu Ruáinggalla hámaka ham gorá foribó, tuáñrattu Arkanor zobinor mazé larái gorá foribó. Doriyar dhiyar mazé Bangladecór hé kule añárar honó taaluk nái, honó ham nái. Añárar ham Arkanot. Añárattún 500, 600, 700, 1000, 11 tonzim ókkol asé. E tonzimor mazé 100, 150 manúic óile añárattún 1100 manúic ó. 1100 manúic, 1100 átiyar loi zailé añára Arkanoré eddók ekku dine lefále faijjum. Ruáingga zati ókkol, Mog bagittú hátiyar nái. Mog bagittún aijjó peleng loi mari no fare, na helicopter mari no fare. Tuáñra miçir larái loi, tará zendilla hátiyarttú guli suniyele, tuáñrar guli, tuáñrar guli tío de, guli suniyele de. Tuáñra kiyólla nizam mari saá dicco? Hátiyar dóijjo báiyaindóre hoóidde. Tuáñra añárar báiyain, añára tuáñrar báiyain. Tuáñra añárar zatire basaibólla hoi, añárar din basaibólla hoi, añárar Arkanolla hoi, añárar maa boinaindor bodola lobólla hoi, hátiyar dóijjo de. Kiyá tuáñra nizam mari kiyá táikko? Tuáñra larái goitte nozor Arkanor mazé? ARSA loibo de niki dec? Deccán ARSA háibo de né? Tuáñra mothé ARSA zodi lagai di saá kiyá táikko de? Tuáñra ARSA lagai di kiyá saá dikko? Tuáñra tonzim no tarár dóil. Kiyá tará kiyólla Arkanor bútore táki fare, tuáñra kiyá Arkanor bútore táki no faro? Tuáñra to muator dhor óile hátiyar kiyá dóilla? Muthé aró fakka fakka eri ARSA re dóngco goríbolla surot goró. Meherbani gorí tuáñra iín no goijjó, sóir óre aijó goi. Tóile yala ar uggúa Bangladecór mazé uggúa báiyor babote hotá hoiyúm. Kúb ocánti gorí hoó forer. Hás gorí aññí age maiyafuar mukkán buzá diyéri diya, aññí añár maa boinaindór izzot loiyéri nokálai. Añár uggwá báiye bicí request goijjé hísafe, fotogán daháiyóre dui sair ór hotá hoói. Ze fotogán onoráre aññí daháir, ze maiyafuwa, morotfuwaye hañdórottú dóriyoré híngilla gorí fotó maijjé. Ibá uggwá de asé, Tuki Ayuf hoódde. Tuki Ayufor bóle best friend, Tuki Ayufor dol goré dé, noótegile endilla eriya ARO asé dé. Tuki Ayuf foóila RSO accíl, baade ARA accíl, Nobi Húsenor gurufot, baade yala ARO mazé bóle. Tóile yá Tuki Ayufor manúic itiya. Tuki Ayufor maincé ze maiyafuware héndilla gorí dóriyoré fotó maijjé, aññí cúndor gorí nodaháidde onoráre, bicí naforos lagedé ham, añárar maa boin beggínottú asé. Toi maiyafuwar zamai Malaysiar mazé bóle, maiyafuware bola zuri gorí endilla gorí goré diya. Bola zuri hé durma górot zai, tará hátiyaror bol loiyóre maiyafuware zena gorér, aró dhoilla bodhoilla zulúm ókkol gorér. Hás gorí maiyafuwar zamaiye hoiyé, ar maiyafuwar torfóttu híya uggwar dhákor bútoror maincé hoiyé, e hotágan duniyar muúntu tulí dóribolla. Kiyá hás gorí kemor mazé aijjó sóiyi insáf gorí dé manúic asé, eite maiyafuware biyáyo nogoré, ar biyáyo nogorér, zolo ziyata beça Malaysiar mazé táki beça nái dé hísafe, ei maiyafuware bolatkari gorédde híanolla bóli onorár hañsé bisar der, hás gorí Bangladecór kemor mazé. Zedún añár báiyainde aziya añár hotágan, añár bidiyogán fúinno, meérbani gorí gorí onorá bái ibáre sip do, dhak do, nomanilé kanuni ekcen lo. Acá gorór modde onorá eddúror mazé aziyar bidiyobire buzí faijjó. Aziyar bidiyobire eddúrot fúra dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinain, zetará mor bidiyobire hámic kom soó ar fúno, onoráre becá becí cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.